Khawvel buoina le harsatna i chim nei um mek lai zingin Lalpan vawizanin hun ṭha a mi pek a. Khawvel pum huopa hripui inleng coronavirus COVID-19 lei ngaidan pangngai nasa taka hripui ei um a. By your powers combined, I Biekin hai kharin a um a. Chuong lai zing chun Hmarsak Pastorate EAC chun YouTube channel hmangin online-a Pathien biekna hun hmang dinga a lo buotsai chu vawizan ṭan thei dingin Lalpan hun ṭha a mi pek a, ei Pathien kuoma lawmthu ei hril a nih. Krista thisen zara unau Pathien kohran ringtu hmun tina umhaiin lungril le ti tak zeta hi hun hi lo hlutsak ding le Pathien thu le hla ngaina hun lo hmanga malsawmna dong seng dingin ditsakna Pathien hmingin inrengin kan hlan cheu. Pathien thu thienghlim tiemin ngaithla ngei ta chu zoa Pathien kuoma lawmthu hrilna le program hai inhlan ṭawngṭaina ei nei ding a nih. Sam 26 chang 1-a inthokin Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Pathien chu inhumhimna le ei hratna, lunginzing laia ṭhangpui vartu hnai zing a nih. Chuleiin leilung hi hung danglamin, tlanghai hi tuisuoriet sung daiin sawn sien khom ṭi naw ngei ta. A tuihai chu inri hum humin so gur gur sien la khom, a fawn nasa leiin tlanghai hi inhning dur dur sien khom ṭi chuong bawk naw ngei ei tih. Sipaihai Lalpa chu ei kuoma a um a, Jakob Pathien chu ei kulbing insang a nih. Hung unla, Lalpa thilthawhai hi en ta u. Leihnuoia thil a suksietziehai hi. Ama chun indonahai chu kawlkawdawng chienin a sukbo hlak a. Thalngul chu a suktliek a, fei chu a sat bawng hlak a. Tawlailirhai chu meia a raw hmang hlak. To unla, Pathien ka nih ti hi hre ro. Hnam tin lai chawimawiin um ka ta, hnuoia hin chawimawiin um ka tih. Sipaihai Lalpa chu ei kuoma a um a, Jakob Pathien chu ei kulbing insang a nih. Pathienin a thu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaiin Pathien hmaa lo kun ei tih. Chunghnung tak Lalpa kan Pathien, kan chengna khawvel harsatna le mangangna le beidongna tam takin a mi thlak buk mek lai zingin, vawizan hin Lalpa, YouTube channel hmanga chanchin ṭha rawngbawlna hun dit um tak el, hun ṭha tak el, hun zalen tak el i mi hei pek hi ropui le lawm kan ti a, i hming inpakin lawmthu kan hril che. Vawizan hin Lalpa, khawvel hung danglamin, hrihai le harsatna chi tum tumin lengin, kan nun dan pangngaihai mi chawkbuoiin, Lalpa, nangma nauhai, i kohranhaiin a huhoa a ruola nang kan biek tlangna che biekinhai hung thei ta naw inlang khom, Lalpa, nang chun i hmangaina kan chunga ropui takin i la inlangtir a, i nauhai mi thlathlam naw a, kan inhumhimna le kan kulbing insang Pathien, iengtik lai khomin i la ni zing a nih ti hi Pathien danglam ngai lo, Pathien pangngai zing kan nei lei che khomin lawmthu kan hril che a nih. Vawizana rawngbawltu ding Reverend Zakapṭhuom, Evangelist Enlarge hmangin Lalpa, i mihai kuoma nangman thu hung hril la, a rawngbawlna Lalpa, a lei le hmur a ngaituona nangin mal hung sawm la, i thu mal hung sawm la. Chu chau chu ni loin hla rawngbawltu ding nunghak en chim lo khom Lalpa, nangin a hlahai, a lei a hmurhai nangin mal hung sawm dingin i kuta ka hung inkawltir bawk a nih. Hi program lo entuhai le hi hun lo hmangtuhai po poin thlarau malsawmna, thlamuongna, hratna thar Lalpa, kan nei seng theina dinga hi program hi hmangruo hmanga mal mi sawm pek dingin iengkim i ropuina ding ni raw se. Lalpa Isu hmingin chuonghai chu kan hung ti che. Amen. Le tuhin nunghak en chim lo, Pathien inpakna hla sak dingin ei hang ko nghal a, aman hla sak zo cherin, vawizana Pathien thu taka rawngbawltu ding Reverend Jacob Thuong, Associate Evangelist at Large-in a hun a hung lak zawm nghal ding a nih. Tuin nunghak inchim lo hang ko ni raw se. Pathien inpakna dingin Lalpa hnenah ei kir. Lalpa hnenah ei kir ang u ti kan sak hi. Ka mite chu inngaitlawm a, ka hming chawia an ṭawngṭai a, an suolnate an hawisan chuan. Hripui nasa takin a leng a, ei ram nasa takin an hning a. Chu lai zing chun Pathienin a mihai a mi hmangai a, a mihai kuoma hril nuom tam tak a nei ei ring a. Vawizan huna bik takin EAC online worship buotsaituhai ṭhahnemngaina Pathienin mal a sawm ngei ei ring a nih. Hieng ang hun harsa tak kara khawm ni sien, conductor-in a hril tak angin, a hawna Pathien biekna hun remchang naw lai khawma, tulai thiemna hmanga online worship service nei thei dinga hmalatuhai po po an chunga lawmthu ei hril ni sien. Hun harsa tak kara khawm a mihai Lalpan a mi hmangai a. Vawizan hun chenin chanchin ṭha ngaithla a, ama le inpawl dinga Pathienin a mihai mi tisakna hi a ropui ei ti a. Chun kei a mimal khawm lawm um ka ti a, hieng ang hun ṭha tak el Pathienin a mi buotsai pek a. Kei tieng ni lovin chanchin ṭha hril a ṭul em lei le, Pathienin a mihai thlamuon nuom em leiin, tir tlak lo, inpuongna tlak lo le hmangruo hmang tlak lo ni la khawm, Lalpan a thu hi poimaw ti em leiin vawizan huna hin hun ṭha mi buotsai pek niin ka hriet a. Pathien le hotuhai, vawizan huna chanchin ṭha puong dawna remchang taka hun mi siem pektuhai chunga lawmthu ka hril ni sien. Nunghak en chim lovin Lalpa hnena i kir ang u ti hla a hung sak a, lawm a um a, vawizana ei thupui ding le khawm an remin ka hriet a, lawm um ei ti a nih. Vawizana thupui nei la ei nuom chu Paula a hun hnuhnung hmangpui dinga a dit chi iengzat am a nih. Chuonghai chu vawizan huna hin ringtu nuna dingin ei tarlang inla ei nuom a. A tawp taka an cha savun lekha mawl kha hung chawi rawh ti hi ei thupui bika dingin ei thlang a nih. Ei thupui ding chu savun lekha mawl kha ti ni sien ei nuom a nih. Pathien thu hmun hni a mi ti min hei ngaithla ngei ei tih. Timothe thawn hnina bung 4 chang 9 inthawkin Pathien thu ti min ngaithla ngei ta. Korin lekhathawn pahnina bung 5 chang 17 ei ngaithla zawm bawk ding a nih. Pathien thu ti min ngaithla ngei ei tih. Inhmaw takin ka kuoma hung hram hram rawh. Dema chun tulai khawvel hi a ngainat leiin a mi maksan ta a. Thessalonika a fe ta si a, Kreske chu Galati rama a fe ta a. Tita chu Dalmati rama a fe ta bawk a, Luka chau ka kuoma um ta. Marka kha fiel la, hung ṭhuoi ve rawh, ama chu rawngbawl tieng ka ta dingin a ṭangkai si a. Tukik chu Efesia ka tir ta a. I hung pha leh Troasa Karpa kuoma zakuo fuol ka maksan kha, lekhabuhai le khan hung chawi la, savun lekha mawl kha hung chawi rawh. Korin thawn hnina bung 5 chang 17-a Pathien thu ti min ngaithla zawm ei tih. Chuleiin chun tukhawm Krista a um chun thilsiem thar hung ni ta a. Thil hluihai chu bo ta a, ngai ta u, hung thar ta. Pathienin a thu tak ei ti mei chan singa dingin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Ka hril nuom hmasa tak el chu inhmaw takin ka kuoma hung hram hram rawh ti hi Paulan Timothe kuoma a hril hmasa taka inthawkin vawizan hin Pathien thu ei ni tieng panga dingin poimaw le ṭul ei tihai hei hril inla ei nuom a nih. Inhmaw takin tia hin hun bik a um niin a lang a nih. Paul khan Timothy a poimaw em em. Timothy an cha a, chu an chana khawm chun inhmaw takin ka kuoma hung hram hram ro tiin an cha. Chu chu iem a na ei hril nuom chu hi a nih. Ei ram ei en a, harsatna sunpuina mi tuok tak meu a nih. Vawizana ringtuhai, mi piengthar le la piengthar lo khawm ni inla, vawizan hin Isu Kristan inhmaw takin ka kuoma hung hram hram ro a mi ti niin an lang a nih. A san chu tulai hriet kher lo khawm, mihriem chu ei hriet angin khawvela um sawng ding ei um naw a. A dam sawng ding ei um naw a, khawvela um sawng ding tu khawm ei um naw a. Chu chun hi ei mikhuolna rama inthawk hin, chungtieng hremhmuna vanrama amanih indik amanih chu ei la lut hrim hrim ding ding a ta. Chu hun ding chu tu khawma ei hriet naw a. A hun ding hre lohai hin, a hun a tlung hmaa ei thaw hmasak ding chu inhmaw takin ka kuoma hung hram hram ro. Paulan Timothy kuoma a ngen ang hin, vawizanin Isu Krista chun ei reng elin inhmaw takin ka kuoma hung hram hram ro tiin a mi ngen a nih. Chanchin Ṭha Luka bung 19 tieng ei en chun chang inlak takin Zakai le Isu inbiekna ei hmu a. Zakai kha ei hriet angin theichang le a lo lawn a. Isun, Zakai, hung ṭum rawh, vawisun i ina ka tlung ding a nih, tiin a ko khan Zakai chu inhmaw takin a ṭum a, a ti. Kha ni khan Isun Jeriko-a in a nei nawk niin an lang. Ama tieng ei tiem lem chun Isu kha Jeriko-a cham a tum naw a, fe thleng ding a ni nghe nghe a. Nisienlakhawm Zakai in a beisei em leiin vawisun i ina ka tlung ding a nih tiin Isun Zakai kuoma thil a ni a, Isu Zakai kuoma a ṭawngṭai ti thei a nih. Chuong pei chun Paula hi tulai ṭawngin Timothy kuoma a ṭawngṭaina chu inhmaw takin ka kuoma hung hram hram ro a ti. Vawizana ringtuhai le annawleh ringnawtu khawm ni inla, vawizana Pathienin ei kuoma hril nuom a nei nia inlang chu hi a nih. Thil pakhat a mi hni a, iem a mi hni, inhmaw takin a kuoma fe dingin a mi ngen a, a mi hni a nih. Chu lai zing chun nang le kei Isun thil a mi hni laia, a mi hnina anga ei pek amanih ei dawn let naw ni chun, nakie le Pathien kuoma thil la hni ve ngei ta. Chu ei thil hni chu a mi lo tawpsan ve ding a nih. Chuleiin ei ti hmasa tak el chu inhmaw takin Pathienin a mi ko a nih. Inhmaw takin a kuoma fe ding le a kuom tlung dingin Pathienin, ama le inbawl dingin, ama le intlawn dingin vawizana ngaithlatuhai po po hi Pathienin a mi fiel a nih. A dawta ei hril nuom nawk chu, Dema chun tulai khawvel hi a ngaina leiin a mi maksan ta a, a ti a nih. Bible-a Dema chanchin ei hmu nuol a. Dema hi Paul hai le rawngbawlna inthlawp ning an tih. Chuongchun a hun hmasa tieng hin Paul hai le rawngbawla inthlawp, Doctor Luka hai le rawngbawla inthlawp khawm an ni niin an lang a nih. A chanchin hmasa hi a mawi em em a. A chanchin hmasa chun Paul hai le rawngbawlin an inthlawp hlak. Amiruokchu Timothy lekhathawn ei tiemna khan Paul a umpui a ngai em em laiin, Dema chun a umna dinga um lovin, a um nawna dinga a um ta a. Chuongchun umpui ngai em em el Paul chu a lo zamsan ta a, ieng dang le ni naw, khawvel a ngainat leiin a ti a nih. Inchuk ding a va poimaw de. Ei hril nuom nawk hmasa tak el chu, Dema chanchin hmasa mawi vieu sienla khawm, Deman khawvel a ngaina tak leiin a umna ding a um ta naw a, a tina mi ngainuom um tak el kha ngainuom um lo takin a chanchin a tawp niin an lang. Mi tam tak el chu chanchin ṭha zarin ei tina mi hmasa a mawi hlak a. Chuongchun chanchin ṭha zarin thlamuongna nei ngai lo, thlamuongna ei nei a. Chanchin ṭha zarin lungawi ngai lo, lungawina ei nei a. Mi le inrem thei lo nun ku kha Krista chanchin ṭha zarin inremna nun ei nei a. Lawmna nun ei nei a. Thilthawtheina ei nei a. Chu chau chu ni lovin thlamuongna ropui tak ei nei hlak ku kha. Vawizan hin ei nun hmasa lo nei ta inla khawm vawizana ei ngaituo thar dinga ei dit chu, tu le tua ku hin chu chanchin ṭha i lo pawl hlak le, i lo nei hlak, i thlamuongpui Pathien thu, i dit tak Pathien, Isu neka dit nei lova nun i lo hmang nun inhawi le thlamuong um tak el kha vawizan ku hin i la nei am ti kha a va poimaw lawm lawm de. Harsatna a mi nuoi khawma lungawi theina nun. Ṭit ding a um lai zing khawma thlamuong taka um theina nun. Chu nun chu ringtun ei nei hlak. Vawizanin a nei tam tak lo mei ti. Chu lai zing chun a nei naw ei um pal a. A hma ei nei ku kha ei nei ta naw pal a ni chun a san a um ding a nih. Ieng lem ding a ta. Dema chun khawvel a ngaina a. A umna dinga a um ta naw. Um nawna dinga um ku hi ṭi a um nge. Ei Bible-a tam tak el ei hmu a, sui vawng hman naw ngei ta. Ka hril nuom hmasa tak el chu um nawna dinga um chu Elisa a nih. A rawngbawlna dinga um lovin Jezebel ṭi leiin a tlan hmang ta a. Lalpan juniper thing hnuoia a kei har a. Chutaka chun kir nawk el sien a zie um ding a nih. Juniper thing hnuoia inthokin ni 40 lawnin puka an tawm ta a. Elisan a hriet po po kha an dik um ta naw, zawlnei ropui chu ṭi leiin a rawngbawlna ding hmun Israel rama a um thei ta naw a. A rawngbawlna ding hmun maksanin thi a ṭi leiin. Chuongchun a um nawna dinga a um ta. Unau, vawizan hin ei umna ding hmuna ei um naw hlakna san hi Deman khawvel a ngaina a. Chun Elisan thi a ṭi leiin an um nawna dinga, an umna dinga um lovin an um nawna dinga an um lem angin. Galati bung 5 chang 16-a chun, Thlarauva um ro, chuongchun tisa thilthaw chu in zawm naw ding a nih a ti. Vawizan hin ringtu taphawtin ei umna dinga a mi hril chu Thlarau a nih. Mi Thlarauva um pha pha le a umna dinga a um a. Umna an dik pha pha le thil hriet an dik a. Ṭi ding le ding naw an hriet a. Tlansan ding le tlansan naw ding an hriet a. Thaw ding an hriet hlak. Ringtu tam tak el chun thaw ding hre ta lo. Ṭawngṭai ding ei ni ti khawm hre ta lo. Bible tiem ding ei ni ti khawm hre ta lo. Pathien be ding ei ni ti khawm hre ta lo khawpa um nawna dinga um, umna dinga um ta lo ringtu inhmang tam tak ei lo um a ni khawma. Vawizanin Thlarauva um ro tiin Lalpan a mi fiel thar a nih. Inhmaw takin ka kuoma hung hram hram ro a ti angin, inhmaw takin ringtuhai ei umna ding Thlarauva ei um a ṭul a, Lalpan vawizan hin a mi kop a nih. Ei hriet angin chanchin inlar deu el phat la hril nawk ei ta, Jona kha Ninevi khawpuia um dinga ko a ni a. Amiruokchu Tarsis pan dinga lawnga chuongin lawnga khan a um nawna dinga a um a, a umna ding Ninevi a um ngam lova Jona um khan iem a tlunga ei hriet seng an hril tam ngai lovin. Thlipuiin a nuoi zek a, A thlaphang a, a thlaphang chau ni lovin, a bula mihai an thlaphang a. Thum naw tam tak el tuia an deng lut a, an Pathien an ko chel chul a nih ti kha ei hriet a nih. A san chu, Jona chu Nineveh-a um ngam lovin, Tarsis pan ding lawng ticket a lak a, lawnga um lo ding tawp el khu kha. Lawnga a um tak leiin, Pathien a inthawka tlan hmang a ni tlat leiin a umna hmun kha buoi el a nih. Ringtu tam tak el chu, dema angin chanchin mawi tak lo nei ta hlak inla khawm, vawisun ni mi tam tak el hai chun thlarau a um ngam lovin, khawvel thil ei ngaina lei dam le thil dang dang, khawvel thil chan ei ṭi lei dam le thil dang dang ei ngaituona a hluosip leiin thlarau a um thei lovin, Isu Krista um lovin, Johan bung 15 chang 4 chun keima um zing ro, kei khawm nangni um ka ti. Isu'n a ti laiin ei umna ding hmun ei um naw a. Jona angin ei tlan hmang a, ei umna hmun hmun a buoi a, mani nun a buoi chau ni lovin, khawtlang chawk buoitu, kohran chawk buoitu ringtu ni si an um thei a nih. Chuong ang ringtu ei um chun vawizanin Lalpa kuoma kirin, inhmaw takin ka kuoma hung hram hram rawh, a ti angin Isu'n a mi ko a nih. Thlarau a um dingin a mi ko a nih. Le a dawt nawka ka hril nuom nawk chu hi a nih. Vawizana hun ei hmang dinga hin tawite pet ka nuom a, sandamna thu tawite bek hung hril sa rawh tia mi ngen an um leiin, umna dinga um lo, sandamna thua khawm a um thei a nih. Korinth hnina bung 5 chang 17 khan, tukhawm Krista Isua um chun thil siem thar a hung ni a, thil hluihai a bo va, ngai ta u, a hung thar ta a ti. Chu umzie chu mi Krista a um chun thil siem thar a hung ni a, a hlui pa ṭawngsikhur a bo va, chuongchun Pathien malsawm ram rim an nam a, Diabola nau nina inthawkin Pathien sungkuoa lut nghal a, chu sungkuoa lut chau ni lovin hremhmuna inthawkin vana a hming a chuong nghal a. Chuongchun Pa changting Krista a hming ziekin a um a, a um nghal a nih ti ei Pathien thua ei hmu a nih. Tam tak chun Isu Krista um ei ti hin ei lungril hi va um ei tum hmasa a. Chun um dan dinga ngaituona ei nei hlak a, ei lungril a danglam pha pha um dinga inngai ei na ei nei a. Chun a thu awia um ei tum a. Chu chau chun naw, Isua ka um a ni chun hieng ang khang angin um ka ti ti a, lungril ngaituona lo sukdanglam tum hram hram a, Isua um tum pawl khawm ei um a nih. Camp a dam, annawleh counselling a dam, mi tam tak el chun Isua um ti khu hin eini var kawp hram hram a, va um hram hram a, cross-a van mil dik a, khanga Isu Krista um ei tum hlak a nih. Chuong zawng chun Lalpan mi pawm ngai naw a ta. Lalpan ei um dan dinga a buotsai khawm an bawk naw a. I remruotna le ka remruotna hi a bul tak sandamna thua chun Pathienin pakhat khawm pawm a nei naw a. A san chu maw, nang le kei pui mithi ei ni a. Pathien le chatuona inṭhe ding, Pathien le inang ta lo ei ni leiin, inang le inang naw, hringna inang naw an um kawp thei naw a. Chu chun mi an thi pha pha le ei laina le ei hmangaihai khawm ni sien la ei chengpui thei naw a, ei um kawp thei naw angin, nang le kei bawsietna suol leiin Pathien le cheng kawp thei lovin, suolin Pathien le chatuona inṭhe dingin a mi ṭhe ta a. Chutaka chun Pathien le sungkuoa mi lak lut nawk a nuom a. Dan 613, nang le keiin chu rabihai annawleh sirbi chu ei sir kim thei chun Pathiena ei um thei ding lampui a mi siem pek a. Chu lai zing chun nang le kei mithi ei ni le Lalpa hnai thei le pan thei ni naw laiin Pathien le min rem a mi ruot pek a. Ei um dan ding lampui a mi ruot pek a. Nang le keiin ei thu awi thei hma, ama a ropuina chang naw ding ei ngaituo thei hma khan, Pathien remruottu chun nang le kei Pathiena ei ṭhang ve dan ding a mi lo ruot pek ta a. Chu chu Korinth hnina bung 5 chang 17-a chun, tukhawm Krista Isua um chun thil siem thar a hung ni a, thil hluihai bo va, ngai ta u, hung thar ta. Ei buoipui nawk ding chu Isua um ti a nih. Iengtin am um ta ngai ta? Ei lungril chauva um hlakhai kha Sawt naw tea inbuoi nawk hlak a nih. Camp sung, suok hnung kar khat vel chu ei thlamuong a. Amiruokchu kar khat a hung bo a. Chutaka chun nang le kei lungrila innghat ei ni tlat leiin, thiem inchangtirtu Pathien a ni hmain thiem inchangtirtu kha nang i ni leiin, thiem inchangtirna anga i nun i hmang naw pha pha i nun a rukin a buoi hlak a ni kha. Isu Krista a um ti hin nang le kei ei lungril khu a um sawt thei naw, sawt naw te ei tla nawk el hlak. Chun mi tam tak chun Isu um ti hin Lal le Sandamtua pawm hi a bul a man ei sawn a, a hnuhnung lem ding a nih. Lal le Sandamtuin Pathien ei pawm a, Pathien ei pawm sawt thei si naw, enthlak hmang nawk el hlak. Chuong zawng chun Lalpan mi pawm ngai naw a ta, chuong zawng chun nang le kei khu ei um thei dan khawm a um bawk naw a. Chu lai zing chun hmangaitu Pathien chun ei piengna ding Isu Krista mi umtir a nuom a. Chuongchun nang le kei um thei si naw leiin ama a dam lemin a mi buoipui vawng a. Mithihai khu thlanmuol ei phum hlak, thlanmuol an khatin an um thei naw a, dam lem hman thlan an cho a, a dam lem hman ei vui a, a dam lem hman ei zawn a, ei sie angin hmangaitu Isu a Pathien chun nang le kei Isu Krista ei um ve dan ding le ei ṭhang ve dan ding lampui a mi ruot pek a. Nang le kei nang ngai a, ei ngaituo hmain daiin Pathien chun a lo ngaituo fel dai ta a. Iengtin am a mi ngaituo pek a? Korinth thawn khatna bung 1 chang 30-a chun, nangni ruok chu ama zara Krista Isua chun in um a nih. Ama chu Pathien inthawka ei ta ding varna a siem a nih, felna dam, intlanna dam. Chuongchun an ziek ang khan a sung taphawtin Lalpa chu sung raw se, a ti a nih. Vawizan huna hin i hriet hma dai khu khan Lalpan Isu Krista a lo inumtir che a lo ni zing a nih ti Pathien Thlarauin inhriettir mawl raw se chu. A khawla am ei um a, ei lungril a ni naw, Lalpan a tir tak le, Lalpan a ten chu nang le kei mi nina, ei hming mihriem ei nina khu khi Lalpan ṭawngsie an phur chu a nih. Chu ṭawngsie an phur ei mi nina chu Mari sula Thlarau Thienghlim a lut a. Isai bung 53 chang 6-a Lalpa chun ei renga khawlona chu ama chunga chun an nghat. Unau, innghat tum naw rawh, innghat sawt chuong naw ding a nih. Pathienin an nghatna che ring el rawh. Pathienin a lo nghat che a, i lungril ni loin i hming a lo um dai ta, i hming a, i hming. Mihriem i nia chu, mihriem chu Isu Krista Pathienin lo sie tak lem leiin nang le kei khu ei um a nih tiin Pathien thuin a mi hril a nih. Chuleiin chun Isu Krista a ei um a nih ti hi vawizan huna hin a bik takin sandamna la buoihai ta dingin i mi nina Isu Krista a Pathienin a sie lem a. Nangin i zawm thei ni lovin Isu Kristan vana inthawkin nang le kei misuol min matpui tumin Mari sula hung lutin Thlarau Thienghlim le ei mi nina, mihriem ei nina chu a lo inzawm ta. Ei hming umna, na khu ei umna lo ni zing el a nih. Tekhin, kei hi ruk kan ruk a, police-in mi man ding ni hai sien, mi lo man ta hai sien. Jail-a kum 10 lungin mi khum dingin magistrate-in ro mi rel pek sien la. Hi hin thaw ta inla. Pu, hi upa tieng kan ta a, jail-in tang ka pei bawk si naw a. Ka hming Zakapṭhuom hi hawrawppuiin ziek ka ta. Ka hming chau hi jail-a police-han mi phur lut pek hai sien la, kei chu ina lo um el de ning ti inla tu khawma nuom naw nih. Ka hming Zakapṭhuom khu hi jail-a lut phawt chun jail-a ka um ding tina a na. Ka hming Zakapṭhuom khu kha jail-a um sung chu kei ka um ve ding tina a nih. Jail-a ka hming a suok charin kei ka taksa ngei khawm hi jail-a inthawkin a suok ding tina a nih. Chuongchun nang le keia hming ei mi nina, ei mi hriem chu Isu Krista lo um tak leiin, Efesi bung 2 chang 6-a chun van hmuna ama kuoma min ṭhungtir. Unau, a hranin um tum naw rawh, Pathienin lo sie lem che a. Nang le kei kuoma ei hming mi hriem chu Isu Krista lo sie lut ta. Chuongchun vawizana nang le kei umna chu pachang tieng Krista lem, hmangaitu Pathien chun a mi lo sie tak leiin, ei hringna chu Krista kuoma thupin a um a ti kha a nih. Chu chu sandamna chungchanga ei umna ni el sien la. A dawta hril nuom ka la nei nawk um chu hi hi a nih. Marka kha fiel la, hung ṭhuoi ve rawh, ama chu rawngbawl tieng ka ta dingin a ṭangkai si a. Marka Thilthawhai bung 15 lai khan a chanchin ei hmu a, a hmun dang danga ei hmu a nih. Paulan Pamphulia rama rawng an bawl laiin, an rawngbawlna thlawp nuom naw leiin Paulan rawngbawl nawkna dinga a ṭhuoi nuom lo, a dit naw tak kha a nih. A dit naw tak khu kha. Amiruokchu rawngbawlna tieng ka ta dingin a ṭangkai a tih. Le ei rama ei dit naw tak, ei ṭi em em a hung lut mek a. Covid-19 dam ei ti a, Corona dam ei ti a, an lar em em a nih. Tutak lem hin chu Isu nekin an lar am a nih ti ding khawpin ei rama sungkuo tinin ei buoipui a nih. Le ṭi naw ngei ei tiu ei tina chu an der naw nih. Chu lai zing chun Paulan a dit naw tak khu kha a hun nuhnung hmangpui dingin Timothe kuoma an cha a nih. Ieng dang leiin rawngbawlna tieng ka ta dingin a hnawksak em a, a ti nawh. Rawngbawlna tienga ka ta dingin a ṭangkai em leiin hung ṭhuoi hram hram rawh a tina niin an lang a nih. Paulan a dit naw tak pa le a theida tak khu kha thlarau tieng panga malsawmna a dawngna niin an lang a nih. A nih. Ringtuhaiin ei dit naw tak el khu hi thlaraua malsawmna ei dawngna a ni nuom khawp el. Ei hril angin harsatna chi tum tumin a mi nuoi mek a, nasa deuin ei thlaphang a. A tu tu khawma ei ṭi vawng tiin la khel a ni dim ka hriet naw, ṭi naw ngil ngil lem chun lo um el aw. Vawizana ei dit chu, Marka Paulan a dit naw tak hung fiel rawh tia rawngbawl tienga ṭangkai taka hnunga a lo hmu nawk ang khan, nang le keiin vawizana Pathienin a thil tum nia lang chu, ei ramin harsatna ei tuok, Pathien kuom mi ṭhuoi tlungtu le Lalpa ang sung mi hnawt luttu, tlungtirtu ni sien la, a va ṭha awm de. Ei thlaphangna ei kuoi lawmin inchang ta. Rinum ei tina hai kuoi thlarau tieng panga malsawmna ropui tak ei dawngna ding a lo ni zing a nih. En ei ti, Bible-a tam tak ei hmu a nih. Joseph kha a unau 11-in an dit naw tak a nih, Jakob a nauhai lai an dit naw tak a nih. Ei hriet seng a nih. An dit naw tak khu kha kum iengzat tam a nih a hung invoi hnung khan, bu petu, ṭampui mithi an tuok laia an tlan lutna, an bu phurna. Chu chau chun naw, ram dang mi an nina hmuna neitu nina siem pektu, Aigupta rama ram ṭha tak el Gosen ram pata an nei hielna. A chin lai le a tleirawl suok lai vel khan an va dit naw lawm lawm de. An unau laia an dit naw tak khan, phingṭama an thiel ding chawmtu. Chuongchun an unaupa an theida em em khan, thuomhnaw dam, bu dam, ram dam a pek a nih ti ei hriet a nih. Vawizanin ei dit naw ei chunga a tlung hlak. Tukhawma pasiet ei dit nawh. Tukhawma nat ei dit naw a. Tulaia hripui coronavirus ei ti khawm hi ei rama tlung lo dingin ei dit. Amiruokchu a tlung am a tlung nawh ka hriet vawng nawh. Unau, Pathien thiltum ni a lang chu, hi hripui ṭina kuoin Lalpa kuomin pantir sien. Ei dit naw tak hi thlarau tieng panga van malsawmna ei dawngna ding ni sien. Lalpa min kotirtu ni sien. Lalpa min beltirtu ni sien la. Pathien ṭhang lova, hring ngam lova min umtirtu ni sien la, a va hlawk awm de. Chutaka chun ei taksa lo thi pal khawma thlaraua thi thei lo taksa chu tuna hring dingin, unauhai, Lalpan chu chu ei neina ding hmangruo ni dingin a mi hmang pek nuom a ni el thei a nih. Ei dit naw tak kuo kha thlarau bu ei phurna, Pathien min hnaitirtu Sam number 73, chang 27 chun, ngai ta, nangma la ta umhai chu an bohmang ding a ni si a. A uiresantu taphawt che chu i sukbohmang ding a nih. Kei ta ding chun Pathien hnai a ṭha a nih. Pathien chu kan humhimnain hmang ka ta, Sam ziektu chun a lo ti ang khan, vawizan hin ei dit naw tak harsatna chi tum tumin mi chim hlak sien la khawm, Lalpa hnainain hmang ei ta. Chu Lalpa hnainain ei hmang phawt chun chuong harsatnahai chun van tieng lawmna, thlarau tieng panga malsawmna, thlarau tieng panga ei ṭapnahai bu min phurtirtu a ni thei ding a nih. Chuleiin chun Marka kha field-a hung ṭhuoi ve rawh, ama chu rawngbawl ding ka ta dingin a ṭangkai si a ti angin, harsatnain a mi nuoi mekna inthokin Lalpa hnai ei tiu. Lalpa mi kuom mi ṭhuoi tlungtu le mi hnawt luttu hi harsatna hi ni ngei dingin Pathienin a dit niin an lang a nih. Pakhat ka la hril nuom nawk chu, i hung pha le, Trosa karpa kuoma zakuo ful ka maksan kha, lekhabu le kha hung chawi la, savun lekha mawl kha hung chawi rawh. Paulan a mamaw chu zakuo ful a nih. Chu zakuo ful chu Trosa um daia karpa kuoma um dai a nih. Hak a nuom em em ni sien la khawm, a hak phak ta nawh. A kawlna a um tlat tlat naw le, chu chu an cha a nih. A va poimaw de. Ringtu tam tak chun revival ei chang laiin hrietthiemna dam ei nei. Ki tai ti tak ang khan lungawina dam, lawmna hlimna dam, chun thlamuongna dam, chuong pei chun thil hrietthiemna dam, thlarau thilpek chi tum tumhai kuo kha ei lo inbel ta hlak. Vawizanin te ei la umpui am le? Dik tak chun tam tak el chun mani hlimpui ding khawp khawm Pathien thu ei kawl ta nawh. Nau ni si khawvela lawmna nei ta lo. Pathien sungkuo meua pieng ni si, amiruokchu Pathien thua lawmna hmu zo ta lo. Thlarau tieng bu fa thei ta lo. A chau em em el khawsikpuia na ang el a. Manin ei na ni ti khawm hre ta lo khawpa thi vang vang ta na vawizanin ei um am? Chuonghai ngirhmuna lo ngir inla khawm, vawizan kuoin Pathien hmangaitu chun nang le kei in chan um phawt chun thlarau tieng panga ei thum naw lo inbel sa. Ei la inbel naw khawm ni sien la, nang le kei ta dingin lawmna zakuo ful dam, thlamuongna zakuo ful dam, inremna zakuo ful dam, Pathienin nang le kei kuo mi pek a nuom zing a nih. An cha ei um ngai naw le, inchana chang ei hriet ngai naw le, ei hak naw mei mei a nih. Ṭina mi tum mek laiin ei mamaw chu thlamuongna niin ka hriet. Kei khawm ni tina ka mamaw chu thlamuongna a nih. Chu thlamuongna chu Johan bung 16 chang 33-a chun, khawvelin a pek thei lo thlamuongna ka pek cheu a tih. A ni tak luo, khawvelin a pek thlamuongna chu ṭi ding um naw laiin an hmang tlak a. Ṭi ding um pha pha le chu thlamuongna chu bo hlak. Amiruokchu chungtieng thilthawtheina thlamuongna zakuo ful ruok chun Thi ṭina hmuna um hai sien la khawm, thil ṭha naw hrim hrim ṭi nawng ka tih tiin, thlamuong takin an lungril pangngai Lalpan a la hmang pek a, ama lungril thlamuongna pek a, chu thlamuongna chu unau ei ramin tulai ei mamaw tak a ni naw maw? Chu ei mamaw tak el. Zakuo Paul chun Lalpan a nei zing a nih. Hung ro vawizan hin. Kita tlai ngaithlak ang hawh u, Lalpa hnena ei kir ang u. Hosea bung 6 chang 1-a chun Lalpa kuoma kir ei tiu. A mi kei nawi ta chu a mi tuom dam nawk dingin a ti kha. Chuongchun Troasa Karpa kuoma Zakuo Paul a maksan Paul an sangin vawizan hin ama ei lo hak ta hlak. Ama lo thuomna ei lo nei ta naw um an pal a ni khawma, Pathien kuoma kir ei ta, Lalpa kuoma beisei nawk ei tiu, Lalpan a mi inhaktir ding a nih. A tawp taka ding chun ei thupui tawi ten lei lut ei ta. Savun lekha mawl kha Paula'n iengzat am an cha a, mawl a ni chun a dit tak am, a ti tak a ni hmel a, a ṭawng hmang a hin ka hriet vawng nawh. Chulai chun savun lekha a ti khawm hi kei mi mawl chun ieng tak am a ni ka hriet nawh. Amiruokchu ka lungrila lo pieng dan chu Pathien thu niin an lang a nih. Hril suol le Pathien le mi thiemhai han mi lo ngaithiem unla. Savun lekha mawl a ti. Paula'n a thi ding tawma a ziek a nih an ti a. Chuong ti chu Paula hin sungkhat laina ieng iemani hmu chak amani thil dang dang el kha incha ding nei sien a awm a nih. Nisienlakhawm Paula'n a ngaimaw tak le a dit tak el chu Pathien thu a nih. A va ṭha de. Vawizan hin ringtuhaiin ei mamaw tak el chu Pathien thu a lo ni pei a lo nih. Chu ei mamaw Pathien thu chu vawizan hin incha thar ei tiu. I thu ka kei ta dingin, khawnvar a na, ka lampuia dingin var a nih ti kha. Ei ram nasa deuvin harsatnain a mi tuom mup mup lai hin iem ei mamaw a? Ei mamaw tak el chu coronavirus damdawi nekin Pathien thu lo ni zing a nih. Pathien iengkim a um, unauhai, damna a um, thlaraua chau ni loin taksa khawm damna a um, iengkim a lo um a nih. Ei ti ang khan hlimna kawmkui Pathiena a lo famkim tak a, lungawina khawm Pathiena a lo famkim tak a nih. Ei rengin ṭi dawr dawra ei um laiin Lalpa thu zawng ei ta, Pathien thu ei venin Pathien thu incha thar ei ta, Lalpan mi peng a ta, mi thlamuong a ta, mi umpui a ta, Lalpa le intlawn ei ta, chutaka chun ei khawnghat danglam a ta, ei khawthlir dan danglam a ta, chu chun lo thei loin thlamuongna nei ei ta, hrietthiemna nei ei ta, chu nun ngei chu vawizan hun Lalpan kohranhai mi hmangai em le mi pek thar a nuom a nih, inchang ei tiu. Savun lekha mawl inchang ei tiu. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Conductor kuta hun inhlan ei tih. Pathien thu ropui tak ei ngaithlak a. Lalpan hun ṭha mi la pe pei ding vawizan hin ei inring a, beiseina lien tak ei nei a. Pathienin hun mi pek dan izirin online worship program hi ei hmang zawm pei ding a nih a. Tulai ei khawvel boruok ei hriet seng angin, ei phone ei hang en chun natna hri ṭium tak an leng a, mi chu zat an thi ta a, chu zat chu an kai ta a, chu state-a khawm chun a kai an um ta a, ti ei hmu rawn tak a. Chu chun a mi sukṭi a, a mi sukbeidawng a, a mi suklungzing a. Amiruokchu ei phone ei en a, YouTube channel-a worship online ei lut chun, Pathien thu, ei damna, ei thlamuongna, ei hringna chanchin khawm hmu ding a lo um bawk a. Chuleiin chun hi hun sung hin Lalpa le inpawlna ṭawngṭaia lo neia hung tlung ding Inrinni zan dar 6-a chenna Reverend Doctor Lalhmuoklienin Pathien thu a hril ding a nih a. Chun Pathienni tuka Reverend Zolienmawi, Evangelist at Large-in Pathien thua rawngbawlna nei nawk a ta. Pathienni zan dar 6-a chenna Reverend Doctor Lalrosiem Songate, Principal ECT-in rawngbawlna an hung neina ding hun peia hai khan, kha hun poimaw tak kha, vawizana online worship-a ṭhanghai popo le la ṭhang nawhai khawma thlamuongna le hringna thu, hadamna thu lo en zawm peia kha program kha lo hmang zawm pei dingin Pathien hmingin vawizan hin ka hang fiel nawn cheu a nih. Nunghak enchim lo, Pathien inpakna hla sak dingin ko nawk ei ta, ama a sak zo charin vawizana ei program malsawmna hrilin ei hun ei suktawp ding a nih. Nunghak enchim lo ei hang ko ni raw se. Pathien inpakna dingin A kutpha ropui sunga ti hla sak ka tih. malsawmna hril ei tih. Naupa Isu Krista, chatuona hringna min neitir a, thlamuongna khawvelin a pek thei lo, thlamuongna min neitirtu ei Pa Pathien kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam inkhumtirin um sien la. A thisena an thlansa a nauhai hin khawvela lungngaina le natna le hri le hrei tam takin leng kara khawm, a kut pha ropui sunga hima mi siemtu ei Pa Pathien bela, ei Pa Pathien kuom tieng kir nawk a, ama beiseina hring, lawmna thar, hlimna thar, thlamuongna thar hmutu ei ni seng theina dingin, Pa Pathien hmangaina, a Naupa Isu Krista lunginsietna le a Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina chu in renga chunga thar hmang pei raw se.